วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ครับผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน NumPy or Numeric Python วันนี้เราจะตั้งใจบน cheat sheet ของ Numeric Python เพราะว่าจริงๆ NumPy เป็น underlying function ของ Pandas และผมพูดเกี่ยวกับ Pandas เยอะมากแต่ว่ายังไม่อธิบายว่า Pandas คืออะไร Pandas เป็น Excel เพื่อ Python so ข้างหลัง engine ของ Pandas คือ NumPy และจริงๆไม่ต้องรู้ว่าทั้งหมดกิจกรรมข้างใน NumPy แค่จะไม่ต้องรู้ว่าไอเดียของ NumPy คืออะไรเพราะว่า Pandas ใช้ NumPy เยอะมากแต่ว่า syntax จริงๆไม่ใช้ NumPy เยอะมากจะแสดงว่าวันนี้สร้าง matrices อย่างไรและเช่นกับ matrices และ one dimensional two dimensional multi dimensional array อย่างไรครับและใช้กิจกรรมจาก NumPy จะเห็นว่าข้างใน Pandas ตลอดเยอะ so without further ado ต่อไปได้ alright so NumPy เป็นวิธีการง่ายๆสร้างและไปและเปลี่ยนไป arrays และ matrices of data และ NumPy เรียกว่า list คือ array so สมมติว่าเราใช้คำ list ข้างใน Python NumPy จะเปลี่ยนไปนั้นถึง array so list และ array เหมือนกัน NumPy จะใช้คำ array ข้างใน documentation อยากแสดงว่า documentation ที่ไหนถ้าเราเขียน NumPy ข้างใน Google Browser จะมาถึง numpy.org และเราจะเห็นว่ามีที่นี่ข้างบนdocumentation ที่นี่และ examples ที่นี่ด้วยครับso ที่นี่ we can go to the get started และข้างใน get started ติดตั้งได้จะมีข้อมูลของติดตั้งอย่างไรครับและหลังจากนั้นมี documentation ข้างบนและ documentation ที่นี่จะมี get started user guide หรือ APIs so ใช้อะไรก็ได้ข้างใน user guide what is NumPy installation quick start ทั้งหมดนี้จะแสดงว่าใช้วิธีการข้างในบทเรียนวันนี้ครับalright so จริงๆจะไม่ต้องรู้ว่านี่อนาคตนี่ทั้งหมดไม่ต้องครับ so technically you don't need to know all of this วันนี้ผมจะแนะนำว่าแค่ follow along และจะใช้นิดหน่อยข้างใน data sciences แต่ว่าถ้าเรามีรถและเราจะขับรถจะไม่ต้องรู้ว่าขับรถอย่างไรถ้าเรามีรถแต่ว่าจะไม่ต้องรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับ engine ของรถจะไม่ต้องไม่รู้เกี่ยวกับนั้นแค่จะไม่ต้องรู้ว่ารถมี engine และจริงๆhow many cylinders how does it work all of that not really important if we just want to drive the car alright so ไม่ต้อง memorize just be familiar with the concept และพูดอีกครั้งrefers or NumPy lists และ arrays เหมือนกันข้างใน NumPy documentation Okay, so ติดตั้ง NumPy ถ้าเกิดว่าไม่มีติดตั้งแล้วข้างในโปรแกรมของเราครับ I'm going to go into our data sciences ผมอยู่ข้างใน virtual environment แล้วครับถ้าไม่มี virtual environment ไม่เป็นไรเข้าไป virtual environment ได้ครับและเขียนว่า pip list และข้างใน pip list มี NumPy ข้างใน pip list มีแล้วครับและอันนี้คือ version ของ NumPy ข้างในนี้ถ้าไม่มี NumPy NumPy นี่คือ alphabetical so มีวิธีการอื่น grep num ถ้าไม่มีอะไรข้างในนี่จะเห็นว่าโอเคไม่มี NumPy pip install NumPy เขียนแบบนี้ได้ครับผมตีแล้วครับ so I've already installed it และไม่ต้อง install อีกครั้ง alright so pip install NumPy ได้ครับและหลังจากนั้นจะอยู่ข้างใน browser หรืออยู่ข้างในJupyter Notebook ของผมถ้าเกิดว่าไม่มีข้างใน Jupyter Notebook และเขียนว่า I know it's in my pip list ผมรู้ว่าเห็นที่นี่ข้างใน pip list แต่ว่ามี error ข้างใน Jupyter Notebook try ข้างใน setup มี IPython kernel so ถ้าเกิดว่าใช้ virtual environment จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้ so we have to do the python minus module or module IPyKernel และ install นี้และเลือกkernel ของคุณและเปลี่ยนไป kernel ที่นี่ change kernel และใช้ที่นี่ได้ครับ up to you okay so getting back to this ตอนนี้จะแสดงว่าใช้ functions คืออะไรข้างใน Python และ create an array ทำไมจะไม่ต้อง create an array เพราะว่ามี data testing ข้างในอนาคต so we want to create all this around data testing so we need to create a range of data or a matrix of data or a dimension of data so สร้าง basic one dimensional array ข้างใน NumPy อย่างไรครับ so ที่เด็กเราจะ import NumPy
and ส่วนมากจะเห็นว่าอาจจะใช้ NumPy แบบนี้เลยเขียนว่า NumPy arrange และ start stop และ how many values และมี array 0ถึง5และมี start stop และมีแค่5 values ที่นี่มี start stop and step ขอโทษครับ so มี start stop and step ที่นี่ถ้าเกิดว่าเขียน2 then we get our 0 2 4 6 and 8 so นี่คือ start นี่คือ stop และนี่คือ step ขอโทษครับส่วนมากจะเห็นว่ามันมี np แต่ว่า import np or import numpy as np so นี่คือชื่อจริงๆอันนี้คือชื่อเล่นส่วนมากจะเห็นว่ามันชื่อเล่น so in documentation จะเห็นว่าแค่ np so ถ้าจะเห็นว่า np dot something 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 ไม่ต้องกลัวรู้ว่า np เป็น convention เพื่อใช้ numpy ข้างใน coding alright so สร้างฟังก์ชันแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดว่าเราเขียนใช้ Python ธรรมดาครับเขียนได้ so we can use a I for I in range 0 ถึง 10 และ step is 2 then we can do the same exact thing here 0 2 4 6 8 0 2 4 6 8แต่ว่าอันนี้คือ array so ถ้าจะเขียนว่าอันนี้คือ type ทีนี้มี numpy nd array ว้าวและถ้าเขียนว่า type ทีนี้อันนี้คือ list so Python จะใส่ข้างใน list NumPy จะใส่ข้างใน nd array so แตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นครับ it's literally the same thing but a little bit different alright so มี basic random or create a basic array เขียนนั้นได้ครับและไปต่อไปถึง random เป็นสำคัญข้างใน data sciences เยอะมากเพราะว่ามีจำเป็นต้องสร้าง random values เพื่อ test model ของเราครับ so ถ้าเกิดว่าเราวิธีการสร้าง array เพื่อตรวจสอบ model ของเราจะไม่ต้องสร้าง arrays เร็วมาก np จะช่วยกับเราครับ so ที่เด็กจะสร้าง one-dimensional array so get a random integer or list of random numbers between two numbers เราเห็นว่าแต่ก่อนข้างใน random so ผมจะ import random ที่นี้ที่เด็กเลยจะแสดงว่าใช้ random.rand int 0 ถึง 99 okay whoops 0 2 there we go 0 ถึง 99และถ้าเราเขียนว่าข้างใน NumPy มี np random.rand int NumPy มี random library แล้วจริงๆไม่ต้องใช้ random ที่นี้we can get rid of that and run this on its own ไม่ต้อง import random อะไรเพราะว่า np มี random library แล้ว so it'll automatically import the random library already I'm going to uncomment this เพราะว่าใช้ random อีกครั้งในอนาคตแต่ว่าอยากแสดงว่าอันนี้และนี้คล้ายกันครับ so pop that up there และลบจากที่นั้นแต่ว่าอันนี้คือมีอีกหนึ่งสิ่งที่ข้างล่างที่นี้ so if I run both of these let's do a print let's do a print so ทั้งสองมี random variables ที่นี่ไม่เหมือน so we'll do random แบบนี้ so we get one value 0 to 99 let's do 0 to 99ขอโทษครับแต่ว่า random.rand int แค่หนึ่งสิ่งที่ only a single value only a single value here we can do multiple values so มีแค่ start stop และกี่สิ่งที่ข้างใน array so มีกี่สิ่งที่ที่นี่ครับ so we have 12 numbers we've got 15 numbers อะไรก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามีแค่3เบอร์3เขียน3ที่นี่ได้ครับ and it creates much faster than using this method hereถ้าเกิดว่าเราอยากสร้าง print random 0 to 99จำเป็นต้องเขียนว่า for loop แบบนี้ so we'd have to go random dot rand int 0 to 99 และ for I in range 3และเขียนแบบนั้นมีเขียนเยอะมี np random rand int and then we have all of this so we can create a randomly generated value like that okay so อันนี้คือ
สร้าง random numbers between two values now ถ้าเกิดว่าผมอยากสร้าง random value between 0 and 1% chance ถ้าเกิดว่าผมสร้างเกมและข้างในเล่นเกมของเราถ้าจะไปต่อไปมี percent chance of getting damage or percent chance of winning reward so loss or reward มี percentage chances ใช้ np random.rand okay so เขียนนี้ถ้าเกิดว่าเขียน np random.rand ธรรมดามีเบอร์ที่นี้let's go with the original way. So this would be print random dot rand. Let print this, and we'll go with the Python way. Kienwa NumPy way. So whoops, random dot rand. Random.So we have our Python way จะสร้างวิธีการนี้แค่1สิ่งที่และ NumPy way สร้าง1สิ่งที่นี่แต่ว่า NumPy มีวิธีการเพื่อ rand ที่นี่สุดท้ายถ้าว่าเราอยากสร้าง3สิ่งที่ข้างใน array ได้ครับมีวิธีการเหมือนกันข้างใน rand so now we have an array of multiple values we have an array of multiple values มี5สิ่งที่ข้างในนี้มี10สิ่งที่ข้างในนี้So the same thing ถ้าว่าเราอยากสร้าง random.rand จะไม่ต้องสร้าง for loop ที่นี่และเขียน for loop so this is much easier than แค่ function สร้างนี้ได้ครับ so that's how we can get our random values alright หลังจากนั้นมี multi-dimensional arrays actually sorry before we go there แค่อยากแสดงว่าสร้าง multi-dimensional array soข้างใน random.rand มี multi-dimensional วิธีการได้ด้วยครับ and this is our first exposure to a multi-dimensional array so let's go a multi-dimensional array และ np.random.rand และข้างในนี้จะเขียนว่าactually let's go 3 by 3 so อันนี้คือ3สิ่งที่ข้างใน row 0 3 สิ่งที่ข้างใน row 1 3 สิ่งที่ข้างใน row 2 so these are 3 by 3 matrix มีทั้งหมดรวมกันมี9สิ่งที่ข้างในนี้ครับ so this is our first multi-dimensional array of all random numbers ถ้าเกิดว่ามี game board ถ้าเกิดว่านี่คือ game board จริงๆ this is our 12 number multi-dimensional array let's see if we can make that a little bit cleaner I don't think so but make it a little bit easier to read. There's our 5 by 5 game board teeny cup. So we have 5 values by 5 values. So with that, we've got a grand total of, 5 by 5 teeny. I don't know if it's 5 by 15. But we have 5 values and total of 25 values teeny cup. Alrighty. So with that, อยากแสดงว่าใช้ multi-dimensional arrays อย่างไรครับSo ข้างบนทีนี้มี multi-dimensional arrays so we need to reshape we can reshape so ผมจะสร้างarrange ผมจะสร้าง values นี้ครับ let's do this one let's do np dot let me find this yeah np dot arrange และสูงถึง24 So we have our range of values 0 to 24 here. แต่ว่าอันนี้คือ one-dimensional array หรือว่า one-dimensional array อย่างไรครับ So we can do this is our arr equals to และเขียนว่า arr dot shape และ arr dot shape อันนี้คือ24 by 1 อันนี้คือ24 columns 1 row but จริงๆอันนี้คือ24 columns but the spacing of this is really different ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า a shape arr shape ธรรมดาและเขียนว่า print arr แบบนี้ we have 24 columns so 1 2 3 4ถึง24และมี1 row so we're gonna change the shape of this real quick so เปลี่ยนไป shape ถึง arr reshape equals to arr dot reshapeถึง24สิ่งที่ข้างในนี้ so we're going to call it a 4 by 6และเขียนว่า arr reshaped มี4 rows และมี6
column so 0 1 2 3 4 6 or 5 0 1 2 3 4 5 let me 0 0 1 2 3 so there we go we have 0 1 2 and 3 และหลังจากนั้นมีจะเห็นว่า shape คืออะไร let me they are reshaped there we go we have a 4 by 6 so อยากแสดงว่าอันนี้แปลกนิดหน่อยเพราะว่าจริงๆอันนี้คือไม่มี24 rows อันนี้คือ column so when you see it like this เมื่อเราจะเห็นแบบนี้อันนี้คือจริงๆ it's a flat one-dimensional array ไม่มี two-dimensional array ทีนี้คือ two-dimensional array 4 by 6 อันนี้คือวิธีการธรรมดามี rows และมี columns so the comma here might throw you off the syntax here might throw you off แต่ว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นjust know that this is a one-dimensional array และนี่ถ้ามี2สิ่งที่ข้างในนี้มี two-dimensional array alright so with the two-dimensional array วิธีการทีนี้คือมี 4 by 6 เปลี่ยนไป shape นี้ได้อีกครั้ง till 6 by 4 เปลี่ยนไป shape ได้ครับ and we'll see the 6 by 4 reshaped here ผมจะแสดงว่า error จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไป 5 by 4 oh no cannot reshape an array of size 24 into shape 5 by 4 so ทีนี้จะไม่ต้องรู้ว่า factors ของ 24 คืออะไรมี 2 12 มี 3 และ 8 และมี 6 และ 4 มี and then you can go the other way around as well มี 1 และ 24 ด้วย so those are options ข้างในนี้ so we cannot do anything else other than a 6 by 4 8 by 3 or 3 by 8 8 by 3 3 by 8 ทั้งสองก็ได้ครับ and then if we come down to our reshape we'll get 3 by 8 ทีนี้อันนี้คือ rows และอันนี้คือ columns so let's reprint this one there we go so we have 3 rows so 1 2 or 1 2 3 และ8 column เปลี่ยนไปนี้ถึง 4 by or 2 by 12 เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ and our 2 by 12 matrix there ครับ okay so let's go up in our notes และเราจะเห็นว่าทีนี้มี reshape แล้วครับ alright let's find the mins and the maxes ooh this is going to be a little tricky so in our ARR reshaped ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง6โดย4 just so we get a good idea of how to find the mins and the maxes so ARR print min ARR dot min or ARR underscore reshaped dot min คือ 0 ที่ไหน 0 ที่นี่ครับ okay and our max okay max is 23 so 0 ที่นี่23ที่นี่เห็นได้เพราะว่ามี 5 by 5 matrix or 6 by 4 ก็ได้ครับ matrix แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี 1000 by 20ถ้าเกิดว่ามี 1,000 row และ20 column เป็นยาวมากถ้าเกิดว่ามี 10,000 row และ100 column like it's a big data set ผมอยากเรียกข้อมูลของเราจากที่นั่น so how do I do that in a multi-dimensional array ถ้าเกิดว่าเราเขียนข้างใน ARR ธรรมดาจะเขียนmin in multi-dimensional และทีนี้จะเขียนว่า max in a multi-dimensional แต่ว่าถ้าเขียนว่าธรรมดาข้างในเปลี่ยนนี้ถึง ARR min ARR max จะมีวิธีการเหมือนกันได้ครับ so these will come up with the exact same values min max 023เพราะว่าอันนี้คือมาจาก ARR so print ARR just as a reminder อันนี้คือ ARR ของเราครับและอันนี้คือ print ARR reshaped there we go so this is our reshaped this is our min and max in the multidimensional this is our min and max ข้างในธรรมดา alright so index ของนี้ที่ไหนครับ how do I find where are the min max values
what location so มี min max value ข้างในวิธีการนี้ I'm going to copy this one และใส่ข้างหลังทีนี้ and min index และ max index arr arg min and arg max เขียนแบบนี้ได้ครับ so our arg min and arg max is 23 okay that makes sense เพราะว่าซุนทีนี้เป็น index 0 max index ทีนี้23 so if I change this to make a little bit different and change this up to with a 48 with a step of 2 and we go that way, then we'll see this be a little bit different. So there we go. So มี max index คือ23ทีนี้คือเบอร์คือ46ทีนี้ so our index max is a little bit different. Now what if I want to know from a two-dimensional array? So ใช้วิธีการเหมือนกันได้ครับ so I'm going to copy this and we'll go with index max min and we'll go with index tini arg min let arg max so we get the same exact thing here แต่ว่าอันนี้ไม่ช่วย so in our min max here I can do a print and actual location I can do arr และเขียนว่า arr dot arg min เขียนแบบนี้ได้ครับ actual location 0 and print tini arg max actual location or actual value ขอโทษครับควรเขียนว่า value ที่นี่ there we go actual value so max index actual value of max actual value min actual value okay แต่ว่าทำกิจกรรมนั้นได้ไม่ข้างใน multidimensional array so if we copied this and brought it down here to arr reshaped and arr reshaped เขียนนี้ okay so อันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าอันนี้คือ arr reshaped ขอโทษครับ arr reshaped there we go then I have a problem I have a big problem so tdec I'm going to get rid of that one and we see our min actual value whoa I get a row back ทำไมมี row ทีนี้ครับไม่เอา row but it's giving me back the 0th value in the multidimensional or the multidimensional array the min so อันนี้คือ row 0 so มี 0 ทีนี้จะกลับ row it's not giving me the actual thing so I can't go and get the actual valueเลยถ้าจะเขียนว่า max ที่นี่ max คือ23ไม่มี20ข้างในนี้20ที่ไหนข้างในนี้ just 6 by 4 matrix เรารู้ว่า20ที่นี่แต่ว่าจริงๆ this is a 2 by 4 matrix or 6 by 4 matrix so we have to use another method for multi-dimensional arrays they get a little weird but I'm going to use this method called NumPy unravel so ใช้วิธีการ NumPy unravel และข้างหลังที่นี้NumPy unravel index arr reshaped อันนี้คือ min value ของนี้ครับ and we get a value of 0 and we'll get a value of whoops arr reshaped ขอโทษครับ I don't that should be better so arg max t นี้ครับ so we get a multidimensional we get a 5 by 3 there and I think I'm missing something there we go that's what I want so I want to print both of these print print all right so we have our index values teeny we have our index location here all right index location so min index location let me max index location le min index location tini min in multidimensional pen 0 max in multidimensional pen 0 min index location tini ka 0 0 le max index location ka 5 3 so 0 0 pen tini ka 5 3 sun
1 2 3 4 5และมีที่นี้และ0 1 2 3 okay now I have my location this brings me to the next thing we want to talk to which is indexing so ใช้ indexing อย่างไรครับข้างใน NumPy ข้างใน matrices ข้างใน arrays นี้ so ข้างใน array ธรรมดาใช้ indexing 0 ธรรมดาได้เราเห็นว่านานทีนี้ครับ so we can use our indexing and slicing the same way we did up here so we can use that and we can say 23 is our value 46 this is the exact same ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนว่า let's print out ARR real quick และข้างหลัง ARR let's just keep that one print ARR 1 2 4เขียนแบบนี้ได้ครับมี2 4 6 1 2 10 this is our indexed range here so this is the exact same มีเหมือนกันกับ list strings alright แต่ว่าข้างใน multidimensional arrays multidimensional indexing is a little bit different แต่ว่าไม่เยอะ so here we're going to do a print ARR reshaped และเขียนว่า0 okay we get the whole row I'm gonna actually copy this one out let run that cell again and we get the whole row แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยากvalue ข้างในนี้เขียน0ที่นี้ whoops เขียน0ที่นี้ได้ครับ so we get 0 0 0 1 0 2 0 3 ก็ได้ครับ so we get 0 2 4 6 and we're going to go with print ARR reshaped so we get and then if we go 4 here oh no we're out of bounds เขียนแบบนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า0ที่นี้ we get our index location 0 0 here and we get 5 3 ใช้วิธีการที่นี้ได้ครับ we can use this method แต่ว่า this is going to be a little confusing a little weird but we can also do reshaped 5 by 3แบบนี้ครับ so we can do 5 by 3 and do row และ column so ที่นี้คือ row และ column so we can get the exact row and column here as well so ถ้าเราเขียนว่า0 3 we get 0 1 2 3 so we'll get the value 6 if we want the value 28ใช้ value 0 1 2 3 0 1 2 so 3 2 so we'll get the value 28 down below so that's how indexing works we can do it either way แต่ว่าจะเห็นข้างในอนาคตจะเห็นว่าแบบนี้เพราะว่าอันนี้วิธีการคล้ายกันNumPy และจะใช้นี่ข้างใน Pandas ด้วยเมื่อไรเราอยากเลือกแถวเฉพาะระหว่าง matrix so ตัวอย่างเช่นว่า I just want to select these two and these two and maybe these two so I want row 1 2 3 and 4 and values 0 and 1 so I want these the group of the middle values so เลือกนั้นอย่างไรครับ so print or ARR dot underscore reshaped และใช้ bracket notation ในข้างใน bracket notation 0 1 so I want 1 ถึง 0 1 2 3 4 5 so 0 to 5 และอยากใช้สิ่งที่1 ถึง 3 and then I get 10 12 18 20 26 28 34 36 so I just get this middle slice middle section right there 1 by 5 in the rows และ 1 by 3 ข้างใน columns ของเราครับ so that's for the indexing much easier once you practice แต่ว่าที่เด็กอาจจะมีซับซ้อนนิดหน่อยครับ but the important thing is row comes first column comes second alright ต่อไปถึง comparison operators so comparison operators ใช้ได้ครับ and we can get to print all the values in ARR that are greater than 5 and we'll get a true false boolean output so we can use this และถ้าเกิดว่าเราอยากเขียนนี้ได้ด้วย we can get the values using this way as well and ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มสิ่งที่ข้างในนี้เพิ่มได้ใช้คำว่า there we go ใช้ ampersand
และ ARR is less than 20 something like that so ใช้ ampersand ใช้คำศัพท์ and ไม่ได้ครับจะไม่ต้องใช้ ampersand และ ampersand ใช้วิธีการเพื่อ array 6 8 10 12 14 16ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มถึง40เพิ่มได้ครับ oops wrong one there we go so 38 6 to 38ถ้าอยากเพิ่มนี้ถึง10ได้ครับ and we get the values between 20 or 12 and whatever so play around with this is a way to อันนี้คือวิธีการเลือกข้อมูลเฉพาะจาก array ของเราครับ and if we do the same thing in ARR reshaped เขียนแบบนี้ได้ครับ so ARR underscore reshaped greater than 5 เขียนนี้ได้ครับ and we'll get back a standard array และถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่าgreater than 10ก็ได้ครับ we'll get back a standard array และถ้าเกิดว่าเขียนนี้โดยธรรมดา this will put it out into a 2x2 matrix so if we go into a ARR reshaped oops like me then we get a standard array so it's a little bit weird but we still get our same information and ใช้ข้อมูล ampersand ข้างในนี้ได้ด้วยครับ so that's our comparison operators so ใช้ comparison operators ได้ครับและจะเห็นนี้เยอะมาก we'll get a lot more practice เราจะฝึกนี้เยอะมากข้างใน pandas so right now there's not a whole lot we can do with it but ข้างใน pandas เมื่อเรามี data set จะมีโอกาสใช้วิธีการนี้ได้ครับ alright ต่อไปI did oh okay so ใช้ math ได้ครับ so we can use math in our standard arithmetic values so ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า ARR reshaped times 5 so ทั้งหมด value ข้างในนี้เพิ่มโดย5 we can do a divide by 5 and we get 0 blah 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 we can do a minus 5 so negative 5 we can do a plus 5 so ทั้งหมด math operations สามารถทั้งหมดสิ่งที่ข้างใน array ของเราครับ now I'm going to show you one thing that's very unique and very different but I'm going to do a divide by 0และเราจะเห็นว่า divide by 0 มี nan ที่นี้และทั้งหมดอื่นเป็น infinity เรารู้ว่า divide by 0 ทำไม่ได้ข้างใน math และ 0 divided by 0 brings in a no value 0 or number divided by 0 brings in infinity so นี้ data type คืออะไรอันนี้ data type just มีสำคัญมากข้างใน pandas เพราะว่า pandas ถ้าเกิดว่าไม่มี value จะใช้ np.nan so เขียน np.nan อันนี้ข้างบนที่นี้และ np.inf infinity ที่นี้ถ้าเราจะเห็นว่า data type ของนี้เขียนว่า data type คือ float ที่นี้และ data type ที่นี้คือ float ด้วยครับ oops alright so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า nan ข้างใน pandas dataset และพยายามเขียนว่า nan หรือ nan ไม่ถูกต้องครับทำไมใช้ nan แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา save นี้ nan inf equals to that และเราจะเขียนว่าข้างในนี้ so nan inf ดูอย่างไรครับดูแบบนี้ครับและเราใช้ np.is nan is null value ข้างใน nan inf และถ้าจะเขียนแบบนั้นมี true ที่นี้และ false ทั้งหมดอื่นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง np.is null or is infinity และเขียนว่า nan inf แบบนี้ได้ครับและเปลี่ยนไปได้ so we flip it from false to true และอันนี้สำคัญมากเพราะว่าข้างใน dataset ของเรามี nan values จะมาแล้วและเราอยาก filter ทั้งหมด out so ถ้าเราจะ filter ทั้งหมด values out เขียนแบบนี้ได้ครับ nan inf และใช้วิธีการนี้ np.is nan และ nan inf so ถ้าจะเขียนมาแบบนี้มีแค่หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้เป็น nan มีแค่จริงๆข้างในนี้มีแค่ inf infinity or is null ที่นี้ได้ครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า the opposite of this is infinity is inf เขียนแบบนี้ได้ครับและมี array ของ infinity values ที่นี้ครับ so if we want to ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่ามีแค่ infinity values หรือมีแค่null values และทำความสะอาดนั้นในอนาคต
ทำความสะอาดได้ครับและมีวิธีการข้างใน Pandas ทำความสะอาดนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ filter ข้อมูลนี้อย่างไรครับ so this will come up especially is NaN จะมาบ่อยๆข้างใน Pandas เพราะว่าdata sciences เป็นมากกว่าเกี่ยวกับทำความสะอาดข้อมูลมากกว่าสั่ง models ของเราครับ so spend a lot of time in cleaning data alright ต่อไปครับต่อไปถึงactually I think that was it oh yeah that was it sweet ขอโทษครับ so แค่อยากทบทวนเราเรียนเกี่ยวกับอะไรครับแค่อยากเรียนเกี่ยวกับ pandas และเราเห็นว่าใช้ pandas อย่างไรครับติดตั้ง pandas อย่างไรและมีหลายๆฟังก์ชันข้างใน pandas สำคัญมากเมื่อไร or ข้างใน NumPy เราจะใช้ข้างใน pandas ด้วยครับ so hopefully this is making sense and ผมรู้ว่าไม่มี project ของ NumPy ไม่มีเป้าหมายข้างใน NumPy ธรรมดาหรือตัวเองแต่ว่าเราจะแสดงว่า or เห็นว่าหลายๆsyntax แบบนี้ข้างใน Pandas ในอนาคตครับ so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody